קאלקולאציע איז געווען אזא אז א דייטש וואס האט מורא פאר פראסט אדער א באן לויפט גיך דער ווינט זייער שטארק און ארויסקוקן לענגאויס דעם באן איז גארנישט פשוט דאן איז ערשטנס שווערער צו צילן שווערער צו שיסן שוין מער געפרוירן די הענט און אחוץ דעם און אפשר דאס איז דער עיקר אז דער סאלדאט וואס קוקט לענגאויס דעם באן, לענגאויס דעם וואגאן, וועלכע זענען געשטאנען אויף אלע וואגאנען, וועט קענען טראכטן אז זיך ניט געפינען א משוגענער זאל זיך דעצידירן שפרינגען ווען דער באן לויפט זייער שנעל. און איך האף און איך גלייב אז ס'איז אזוי טאקע ריכטיג געווען, כ'וועל זאגן פארוואס. ווען דער בחור וואס געשפרונגען פאר ביאליסטאק האט גענומען זיך ארויסרוקן און שפרינגען האבן די שאסן זיך דערהערט גלייך ווי ער האט א שפרונג געגעבן, און אין מיין פאל איז אדורך עפעס א סעקונדע צו אפילו מער, עטליכע סעקונדן, איידער מ'האט גענומען שיסן. זיי האבן גענומען שיסן אין מיין ריכטונג דאן ווען איך האב שוין געלעגן נישט נאר אויפן שניי, נאר אין דער קאַנאַװע, װײסט אַ קאַנאַװע אױף ייִדיש? קען מען זאָגן קאַנאַװע, יע? װאָס גײט לענגױס די באַן-ליניע. אַז איך האָב באַװיזן פֿאַלן פֿאָרױס און זיך אַ קײַקל טאָן ליגנדיק אין דער קאַנאַװע אַרײַן. און דאַן האָבן זײ גענומען שיסן, און, גאָט צו דאַנקען, קײן אײן קױל האָט מיר נישט געטראָפֿן. דאס איז געווען מיט מיר. נו, כ'האב אייך אמאל דערציילט א חוץ אלע מעשות, אז ס'אזוי זיך אפגעלייגט, איך האב זיך געגרייט צו דעם שפרונג, און צו מיינע ערפארונגען דערנאך וואס מיר געווארט ארום זיבן יאר, נישט האבנדיג קיין שום אהנונג וואס עס ערווארט מיר פארשטייט זיך, צו דאס איז געווען צופעליג צו פון גאט, ווי כ'האב שוין געזאגט, איך גלייב יע אין גאט. און דערציילט אביסל וואס איר מיינט מיט דעם, איך ווייס אן אנדער. וואס מיין איך מיט דעם? ערשטנס, מיר האבן געלעבט אויף פאדאלנע גאס געווען זייער נאנט צו אונזער טייך ניעמען. אלס אינגעלע פלעגן מיר זומער זיך באדן אין וואסער, ס'איז געווען דער גרעסטער פארגעניגן צו יענער צייט. און קיין סך שפילצייג האבן מיר קינדער דאן נישט געהאט, איז באדן זיך אין וואסער געווען איינע פון די גרעסטע פארגעניגן. האב איך ארויס, פלעג איך ארויסגיין אין שטוב מער ניט אין די באדעהייזערלעך, נישט מער אויף זיך, און זיך געבאדן פון אינדערפרי ביז ביי דער נאכט, און ביז שפעט אפילו אין הערבסט ווען ס'איז געווען גאנץ קאלט פלעג איך זיך באדן. און נישט קיין סך איז געווען אזוינע ווי איך משוגעים. חוץ דעם מיין מוטער איז געווען זיכער איך האב איר צוגעזאגט, איך בין נישט געווען קיין שלעכטע קינד כ'האב איר נישט גענארט, נאר זי פלעגט פון מיר פאדערן איך זאל טיפער ווי די קני אין וואסער נישט אריינגיין. און דא קומט א טאג און דערציילט מיין מאמע אז הירשל איז אויף יענער זייט טייך. וואס איז געשען שוין געשען, איך האב זיך שוין אויסגעלערנט שווימען, האב איך שוין געשוואומען, האט מען שוין ניט געפאדערט פון מיר. דערנאך, מיין מוטער פלעגט דערציילן אירע חבר'טעס, שכנות, אז איך האב זייער געקרענקט ווען איך געווען א קליין קינד. אזוינע זאכן מיר צו הערן געווען זייער נישט אנגענעם, איך האב געוואלט ווערן שטארק און געזונט, האב איך זיך דעצידירט אלס קינד נאך שלאפן אינדרויסן. משוגע אז כ'ווייס נישט ס'איז געווען אסאך אזוינע מענטשן ווי איך, ס'איז געווען ביי אונז א אלטע קאנאפע. מיט א הייכע ווענטל, אן אלטע קאנאפע איז געווען אזוינע, און מ'האט זי שוין נישט געניצט, מ'האט געקויפט עפעס א נייע און די האט מען ארויסגעשטעלט אינדרויסן, און מיר האבן געהאט אונזער אייגענעם הויף. ארום און ארום געווען א פארקאן מיט א הונט שטענדיג, האב איך געמאכט א דאך פון נעבן דער קאנאפע, פון ברעזענט אנגעצויגן, און כ'האב פארגעלייגט מיינע ערנטערן איך וויל שלאפן אויפן גאס מיר איז הייס אין שטוב, און ס'האט מיר זייער איבערראשט ווען סיי דער פאטער סיי די מוטער זענען מסכים געווען, און כ'האב געשלאפן ביז ס'געווען גוט קאלט, אונטער דער קאלדרע איז ווארעם האבן געפילט, געווען גוט צו אטעמען, און שוין סוכות אפילו האב איך נאך געשלאפן אויפן גאס, און דער ברעזענט האט מיר געשיצט פון א רעגן, פון רעגן און דונערן, און איך האב געשלאפן. און דערנאך ווען ס'איז געקומען די סאוויעטן, איז פון איין זייט איז דער לעבן האט באקומען א פערספעקטיוו אז זיך לערנען ווייטער, ווייל פאר די פוילישע צייטן צו האפן אז א מענטש וואס האט ניט קיין געלט אסאך זאל קענען באצאלן פאר סטודיעס און דאס, אבער דא איז שוין געווען א אנדער קוק אויף דער זאך, פון איין זייט האב איך אייך געזאגט, זיך פארנעמען מיט אידישע עניינים האט שוין פאר די סאוועטישע זייטן געווען פארבאטן צו נישט אנגענומען, שפראך העברעאיש איז געווארן פארבאטן, היסטאריע אידישע, און דערנאך האט מען איבערגעמאכט די שולן, די אידישע שולן שוין נישט די העברעאישע, אויף א רוסיש און אזוי ווייטער, נאר זיך פארנעמען מיט גימנאסטיקע האב איך זיך זייער גוט פארנומען, זיך אויפגעצויגן, ס'איז געווען א לייטער ביי אונז אין שטוב, און נישט אין שטוב גופא נאר אין קארידאר. דאס האט זייער געהאלפן אויף שפעטער. דאס האט מיר זייער געהאלפן. איז וואס איז געווען נאכדעם ווי איר זענט געשפרונגען און געפאלן אין דער קאנאווע דעם פערצנטן? איין מינוט כ'וועל זיך צוגעבן א פאר ווערטער. אפשר דאס איז די וויכטיגסטע זאך, צו נישט ווייניגער וויכטיג. ווען ס'האבן געקומען די דייטשן, געווען זייער הייסע טעג, אסאך קלארע הייסע טעג, און מ'האט געדארפט גיין הארעווען אז זיי זאלן קומען פארן קומען אהיים שמוציג, וואפני, כלים און פארשידענע זאכן געלאדן, און זיך דארפן וואשן, און קיין הייסע וואסער איז דאך דאן נישט געווען, אזוי ווי היינט אז ביי הייצן מ'דרייט אויף דעם קראן גייט הייסע וואסער, און קיין ארט צו ווארעמען דאך אויך נישט געווען. וואס פלעג איך טון? כ'האב אנגעטון א גומענעם שלאנג אויפן קראן אין שטוב אין קיך, און ארויסגעלאזן אים דורכן פענסטער אויפן גאס, און זיך וואשן מיט קאלטע וואסער אלע טאג פון קאפ ביז די פיס, און די עלטערן דער זיידע האבן געשטאנען און געקוקט און זיך געטרייסלט און איך האב זיך געוואשן. כ'טרייב דאס ניט איבער. אלע טאג. און דאס האט מיר געהאלפן דערנאך. שוין. איז אבער זיך סיי גימנאסטיק זיך ארויפגעצויגן אויף זיך, געווען לייכטער צו שפרינגען דורכן פענסטער, זיך א געצויגן געגעבן א רוק די פיס, און מאמענטאל אין פארלויף פון סעקונדן האב איך א שפרונג געטון. זיך אן איבערטרייבנדיג מיין ווי איך שטעל זיך פאר, איז מסתמא א קאסקאדער, ווי הייסן די וואס מאכן אזוינע קונצן פארן עקראן פון טעלעוויזאר, וואלט עס אפשר געמאכט נישט אסאך בעסער פאר מיר ווי איך האב עס געמאכט. כ'וויל זיך ניט אויסרעדן. דער שפרונג איז געווען זייער געפערליך שטארקער, כ'האב זיך צוקלאפט, אזוי צוקלאפט אז די שיך האבן זיך צוריסן. כ'האב צוקלאפט די הענט און די פיס און די קאפ, אבער כ'האב גארניט צובראכן. אלץ איז געווען גאנץ אחוץ ווייטאגן פון קלאפן. און זיך אויפגעהויבן גלייך ווען דער באן האט זיך נישט אפגעהאלטן, ער האט געפלויגן זייער גיך, האבן זיי נישט אפגעהאלטן דעם באן. און כ'האב גענומען אנטלויפן פון אייזנבאן אין דער ריכטונג ווייטער אויף מערב צו באקומען לענגאויס דער באן וואס פארט פון גראדנע קיין ביאליסטאק פארט ער פון דרום אויף פון צפון אויף דרום, איז די רעכטע זייט אויף מערב, גענומען לויפן אויף א פעלד, עס איז דארטן געווען א אפענע פעלד נישט קיין וואלד קיין שום זאך ניט, ווייל איך האב געזען נישט גאר ווייט א פאטרול איז געגאנגען לענגאויס דער אייזנבאן, מיט מיר נישט נאכגעיאגט, כ'ווייס ניט איך האב ניט געזען מיר זאל מיר נאכיאגן, לויפן איז געווען זייער שווער ווייל די שיך זענען געווען צוריסן און זענען טיילווייז זיך געהאלטן אויף די שנירלעך. פון מיינע שיך וואס איך האב געטראגן, און דער פערד האט זיך איבערגעגאנגען אין א פארפרארענע בלאטע, איז פון אויבן געווען אייז, און האב איך געשפרונגען פון איין ארט אוואו ס'איז דא גראז אין דער בלאטע אין א צווייטן ארט, אזוי ווי די שיך מיינע געווען צוריסן זיי האבן זיך ניט געלאזן לייכט צו שפרינגען, האב איך געפאלן אויפן אייז, דער אייז האט זיך צובראכן, בין איך אריינגעפאלן אין וואסער מיטן קאפ. כ'האב זיך ארויסגעקליבן פון דארטן און איבערגעגאנגען אין א טרוקענעם ארט, זיך געענדיגט די בלאטע, אין פארלויף פון עטליכע מינוט בין געווען אין א געפרארענעם פאנצער פון אייז, און כ'האב געלאפן ווייטער. און וואס דאן? כ'האב אפילו גארניט געפילט וואס קומט פאר מיט מיר. וואס האב באקומען אז די הויזן מיינע זענען געווען פארפרארן, און צווישן די פיס איז די אייז געווען אזוי שארף אז ס'האט צושניטן דא געווארן ביי מיר וואונדן וואס דערנאך מאנאטן נאך נישט אויסגעגאנגען. נאר צו דעם מאמענט ווען דו לויפסט אין אימפעט פילסטו דאס נישט, פילסטו דערנאך. דערנאך האב איך עס גוט געפילט. שוין, וואס האט מיר גע געראטעוועט אין א געוויסע מאס, כ'האב דערגאנגען ביז א דארף. שוין געווען טונקל. אלץ דעם זעלבן טאג? דעם זעלבן טאג. אנגעקלאפט אין א פענסטער אין א שטוב וואס איז געשטאנען אין א זייט, נישט אינמיטן דארף נאר עק דארף. מ'האט מיר געעפנט די טיר און מיר אריינגעלאזט אין שטוב, כ'האב געבעטן עפעס עסן, איר דארפט נעמען אין אכט אז דעם גאנצן שבת, מיר האבן געהונגערט שוין פריער אין געטא, און די לעצטע טעג אוודאי ניט געווען וואס צו עסן אין שטוב. שבת און זונטאג צוויי טעג האט מען אונז געגעבן נישט עסן, נישט טרינקען. און אין שטוב האב איך נישט גארניט געהאט, שוין איך האב מיט גארניט מיטגענומען, בין ארויס צו דער ארבעט כלומרשט. שוין האט מען מיר געגעבן און זיך אנטשולדיגט פאר מיר, זיי האבן גערעדט מאזורן זענען דאס געווען, זיי רעדן אויף א ספעציעלן דיאלעקט א פוילישן וואס די מאזורן האבן זיך אנטשולדיגט, זיי האבן נישט קיין ברויט האבן זיי געזאגט. גאנץ זייער העפליך מיר אוועקגעשטעלט א טעלער ארקעס, קארטאפלנע ארקעס, הייסע אויפגעקאכט אויף מילך, מילכיגע ארקעס. קענט אייך פארשטעלן ווי איך האב עס געעסן מיטן גרויסן אפעטיט. וואס האבן זיי יע געטון? אראפגענומען פון מיר דעם פופייקע, די רוסישע א קורצע פופייקע פון וואטע, און ארויס צו דער ארבעט אין א פשוטע פשוט אנגעטון זענען מיר געווען, די סיי הויזן פראסטע, סיי וואס אויף דער ארבעט א שווערע שמוציגע גייט מען דאך ניט ארויס, און אין געטא האט מען ניט געהאט קיין סך זאכן וואס אנצוטון אפילו. האבן זיי אראפגענומען פון מיר די פופייקע, קוים נאך אויפגעגעסן, און ארויפגעווארפן אויף א הייסע אויוון, אביסל פארטריקנט, ס'איז דאך אלץ געווען נאס, איך בין געווען נאס סיי אלצדינג פון קאפ ביז די פיס, דאס איז די איינציגע זאך וואס זיי האבן געטון, איך האב אויפגעגעסן, האבן זיך אנטשולדיגט און געזאגט אז זיי האבן מורא מיר צו לאזן אין שטוב. איך מוז גיין. וואס האבן זיי יע געזאגט איך קען אריין גיין אין א שייער ביי זיי דארטן אין שטרוי און שלאפן זיך אפרוען האב איך דאס געטון. נאר איך געדענק ניט איך זאל האבן נאך אזא ענליכע נאכט. כ'האב געפרוירן אויפן פראסט נאכדעם מער ווי צוויי מאנאטן, צוויי מיט א מאנאט אומגעפער. נו, צום סוף איז שוין געווען ווארעמער אביסל. דאס איז געווען פעברואר, דערנאך געווארן מערץ, ס'איז שוין אביסל לייכטער און ווייטער. און איך האב געווען אין פארטיזאנער, געווען געפארן פרעסט און געפרערן. ווען זייט איר, ווען האט איר זיך געטראפן מיט פארטיזאנער, וועלכן טאג? אה. ס'איז נאך א לאנגער ענין. איך פארשטיי, פשוט מ'זאל פארשטיין וועלכן חודש. אין צווייטן טייל פון אפריל. סוף אפריל. פארוואס האט מען אזוי געטרייסלט די נאכט דער צאן אויף א צאן, ס'האט גארניט געהאלפן, מ'האט זיך אריינגערוקט אין שטרוי, אין טרוקענע שטרוי, און זיך ארומגעלייגט ארום און ארום, נאר כ'בין געווען דאך אינגאנצן א נאסער, און דער ס'איז געווען א שייער דאך פון דעסטוועגן דער זעלבער פראסט, אז דו ביסט טרוקן קען דיר דער שניי ווארעמען, דער די שטרוי האט מען אנטשולדיגט. אבער אז דו ביסט נאס האט מען געהאלפן פון מייז. כ'געדענק נישט זאל צוטאן א אייג אפילו די גאנצע נאכט האב זיך געטרייסלט און דערפרי.